نتابعوا الدرس ديالنا ان شاء الله. غادي نهضروا على دو دروات 50. هنا في هذه الحاله هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال دو دروات 50 دي 1 et دي 2. دو دروات 150 كيكون عندهم واحد لو بوين اون كومان. هاد لو بوين A s'appelle un point d'intersection. A s'appelle un point d'intersection. Donc deux droites 50. Donc on dit que deux droites 150 lorsqu'ils ont un seul point en commun. Deux droites 150. Deux droites 150 lorsqu'elles ont un point en commun. Deux droites 50. Deux droites sont dites 50 lorsqu'ils ont un point en commun. Donc, une fois on chauffe deux droites qui se rencontrent en un point, on dit que c'est deux droites 150. ننتقلوا للحالة الثانية. Les droites D1 et D2 في هذه الحالة ils sont 50. علاش؟ لأنهم ils ont un point d'intersection. في هذه الحالة اللي هو le point O. غير هنا هاد لي دو بوين 50 شنو الفرق اللي ما بينهم وبين لي دو دروات بيربونديكولار سي دو دروات لا؟ شنو الفرق اللي كاين بينهم وبين هادو؟ هو هادو ils forment 4 angles droits. Alors lorsque deux droites se coupent en un point et ils forment 4 angles droits, on dit que ces droites sont perpendiculaires. Deux droites sont perpendiculaires lorsqu'elles ont un point en intersection et ils forment 4 angles droits. Donc deux droites perpendiculaires, forment 4 angles droits. اللي هما هادو هما اللي ديزيني بالحمر هنا. Deux droites perpendiculaires forment 4 angles droits. C'est ça ce qu'on appelle des droites perpendiculaires. Les كنوطيوهم مثلا la droite D1, la droite D1 est perpendiculaire à la droite D2. Donc une fois نشوف هاد العلامة كنعرف بأن la droite D1 ديالي elle est perpendiculaire à la droite de D1 et perpendiculaire à D2. ولكن ما يمكنليش نقول بان دو دروات 50 وندير لهم هذه العلامه. لا، دو دروات بيربونديكولير هما اللي كندير لهم هذه العلامه، ماشي داكور. هادو يسون 50 مي يسون بيربونديكولير. دونك هذه العلامه كنديرها ملي كيكونوا عندي لي دو دروات سون بيربونديكولير. Maintenant on va parler de deux droites qui sont parallèles. Alors la représentation de deux droites parallèles elle est la suivante. On a D1 est parallèle à D2. Ce sont deux droites. يعني مستقيمان متوازيان. Deux droites parallèles. مستقيمان متوازيان. هاد لي دو droites parallèles شنو اللي كيميزهم على les autres droites؟ أنهم ils n'ont pas de point d'intersection. ما عندهمش des points d'intersection. دونك هادي اش نقولوا et ils sont infinis وما عمرهم ما كيتلاقاو. هادو هما سكو ça veut dire des droites parallèles. Alors D1 et D2 sont deux droites parallèles. D1 est parallèle à D2. يعني مستقيم D1 il est parallèle المستقيم D2. La représentation كنريبريزونطها بحال هكا كنوطيو باراليل هكا. دونك الا شلنا هاد لا نوطاسيون D1 D2 بيناتهم هاد لي دو بار كنقولوا بان D1 il est parallèle à D2. Donc deux droites qui sont parallèles ce sont deux droites qui n'ont pas de point d'intersection ou là qui ne sont pas séquentes. Donc deux droites parallèles sont deux droites
نقدروا نقولوا qui se ne rencontrent pas ولا نقولوا qui ne sont pas séquentes ولا qui n'ont point d'un point d'interrogation غنديروا هنا qui ce sont deux droites qui ne sont pas séquentes يعني انهم ما كيتلاقاوش ما عندهمش شي بوين دانترسيكسيون ما بيناتهم. نتمنى تكون فهمتوا هذه الفقره. غوت باراليل ديجا هادشي راه شفتوه في الابتدائي. ننتقلوا لواحد القضيه اللي عليكم اللي كنظن انها جديده عليكم هذه السنه اللي هي لا ديستانس هذه ديستانس entre un point et une droite هذه مهمه غادي نبقى تشوفوها بزاف في التمارين. دونك شنو هي المسافه مثلا يعطيوني واحد المستقيم مثلا واحد المستقيم دي وهذا المستقيم دي وتيعطيوني واحد لو بوين كيلكونك في لو بلان ديالي مثلا انا ناخذ هذا لو بوين ا يقدر يكون هنا يقدر يكون هنا يقدر يكون هنا يقدر يكون هنا كيقولوا لي انني خصني نعبر هذه المسافه اللي ما بين ا وهذا المستقيم ديالي. الوغ فاش كنبغي نعبر فاش كنبغي ندير نعرف هاد لا ديستونس ما بين لو بوين ا ولا دغوات دي ديالي كندير واحد لا بروجيكسيون كنسميها اون بروجيكسيون اورتوغونال يعني انني كنجيب هاد لو بوين ا ديالي نجي لهنا وكندير اون بروجيكسيون اورتوغونال دو تيل سورت باش يكون عندي هنا زاويه قائمه. الوغ هنا كنقولوا بان اش est la projection orthogonale. La projection orthogonale le point H est la projection orthogonale du point A sur la droite D. Le point H est la projection orthogonale du point A sur la droite T. Ou AH, c'est la distance séparant le point A de la droite D. باختصار ملي كيعطيوني واحد لو بوين A تيقولوا لي لا ديستونس ما بين هاد لو بوين A و لا دغوات D كندير واحد لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال لو بوين A سور هاد لا دغوات D اللي هو لو بوين H كنقول بان H c'est la projection orthogonale du point A sur la droite D. وكنقول بان هاد AH هي AH ما كنديرلهاش بارونتيز لان مسافه AH c'est la distance séparant le point A de la droite D.